rejection and failure, ditolak dan gagal, hatredness and forgotten, dibenci dan dilupakan oleh orang lain, all kind of trials and sin you might berbagai be going macam through. masalah engkau hadapi, But you need to know that God has a bigger plan for tapi you. Allah punya rencana yang besar untuk setiap engkau. The enemy is tracking you and is trapping your future. Iblis ingin menarik engkau, menggagalkan engkau dari rencananya Allah. So you need to come back to the presence of God Datanglah ke hadirat Allah, so that you can become like Jesus. supaya engkau menjadi seperti Yesus. So that when the people look at you, you will not be the same before. Supaya orang memandang engkau dan mereka tahu bahwa engkau diubahkan karena Yesus. God wants you to grow up, my dear Allah ingin children. engkau berubah, God bertumbuh, wants you to grow up, bangkit dan bertumbuh. not just being like someone else. Jangan meniru orang lain. When Galilei the scientist, Ada seorang Galileo, when he found this telescope, dia menemukan teleskop. the church was against it. Semua gereja menentang dia, Galileo ya. Because they don't like the telescope. Karena mereka nggak suka teleskop. Because he was able to see something new. Karena dapat melihat sesuatu yang baru, jauh. Something far. Jauh sekali. Something non-imaginable from the human Nggak mind. kebayang sebelumnya. He was looking. And when he was looking, he came to know that the earth is revolving around the sun. Dan ternyata dia mengetahui bahwa bumi dikelilingi oleh matahari. All these years the people were thinking that this is a flat place. Sebelumnya orang berpikir bahwa dunia itu datar. The sea is the end of this world. Bahwa lautan itu adalah ujungnya dunia. People were scared to go into the sea because Orang that is the end. takut ke sana ke lautan karena pikirnya itu ujung dunia. But Galilei opened the mind of the people. Tetapi Galileo membuka pikiran orang-orang. He said something extraordinary is there. Dia membuat sesuatu yang luar biasa. And he opened a new window for the scientists. Ada ilmu dibuka ilmu yang baru. He made the people to think about what is the future about the science. Orang mulai berpikir tentang sains. Today God is speaking to you very specially. Sekarang Allah berbicara kepada setiap engkau. Don't think like all the people around you. Jangan berpikir seperti masa lalu, orang-orang masa lalu. Do not become like someone else. Jangan menjadi seperti orang lain. You have your own identity to prove about yourself. Engkau punya identitas masing-masing. I travel around the world. Saya telah berjalan keliling dunia. I see different people. Saya telah begitu banyak orang. And different people are created for different purposes. Setiap orang itu punya rencananya masing-masing diciptakan oleh Allah. When you think about this mobile, Lihat HP-nya ini. in this mobile it is so thin and so nice. Oh, tipis, canggih, But iPhone. there are lots of parts, expensive parts inside. Ada bagian-bagian yang mahal di dalamnya. Every part has its own value. Setiap bagian itu mahal. Imagine this button doesn't work. Kalau tombolnya nggak berfungsi, bayangkan. Even if the button which you can turn off Atau and turn turn on, off-nya mati, tombolnya begitu. if that doesn't work, Kalau nggak berfungsi bagaimana? you know everything will become different. Semua akan berbeda. So everything is important. Semua itu penting, harus berfungsi semua. God honors everyone in this world. Allah mengasihi setiap manusia. You are very important to Engkau God. sangat penting bagi Allah. There is no one in this world who is waste. Tidak ada orang di dunia ini yang sia-sia, tidak berguna. There is no one who has been created without a worthless life. Semua itu ada tujuannya Allah ciptakan. But God wants you to dream something big. Allah ingin engkau punya impian yang besar. The people of Indonesia, Orang-orang Indonesia. I can see that there are different leaders are sitting here today. Ada banyak pemimpin-pemimpin yang sekarang duduk di sini. Everyone is different and everyone is great in yourself. Setiap engkau berbeda dan setiap engkau adalah orang-orang besar. If you, whatever your dream that you have, Apapun impian yang kau miliki, you need to start dreaming about it. mulailah terus memimpikan itu. There are many people always dreaming. Banyak orang mimpi tapi tertidur, ngorok. They're lazy. Mereka malas. They don't want anything. Mereka tidak melakukan apa-apa. They don't have any future or any dream about their future. Mereka nggak punya masa depan. They don't have the spiritual awakening or spiritual the dream that Tidak they ada want. kebangunan rohani. They're always dreaming. Terus ngorok gitu, capek, malas gitu ya. God doesn't like the lazy people. Allah tidak mau engkau menjadi orang malas. God likes the people who are on action. Allah ingin engkau melakukan sesuatu God likes the people who are really hunger and thirsty for yang His word. haus dan mau terus berjalan bersama God Tuhan. wants the people who dream about something big. Yang engkau semua harus punya impian yang besar. I am traveling around the world Saya berjalan keliling dunia, and also preaching the gospel in India. khotbah di banyak tempat di India juga. My son should become something greater than me. Anak saya harus lebih besar daripada saya. He is still 7 years. Sekarang umurnya baru 7 tahun. I'm training him now itself. Saya latih dia sekarang. Every day I make one message to translate him. Saya bagikan satu firman Tuhan untuk dia translate ke bahasa Telugu. I Bahasa India. teach him little
words to translate. Anaknya sudah mulai jadi penerjemah ke bahasa sukunya. Yesterday I was talking to him. Saya berbicara kepada dia, setiap hari dia bicara kepada He said, anaknya. Daddy, you are alone going. Next time I will also come. Dedi, kau pergi sendirian terus. Besok hari aku maunya berjalan bersama-sama. Aku mau ikut. And he said, I will translate for you, Daddy. Saya akan jadi penerjemah bagi engkau, Bapak, Dedi. I said, you can't translate in Indonesia, I said. Untuk bahasa Indonesia nggak bisa dia. I am Anaknya. already here, Pastor Freddy. Dia ada Pastor Freddy. So what I'm telling you is that see the hunger my son is having. Anak saya itu punya kehausan. You need to have the hunger. Saudara harus memiliki kehausan itu. You need to have thirsty. Kehausan untuk berubah lebih To bagus. become like the way Jesus is dreaming about you. Seperti yang Yesus inginkan bagi diri The saudara. Bible says, Alkitab berkata, when Abraham was sitting with God and talking to him, ketika Abraham duduk dan bicara kepada Allah, and suddenly God told him to come out of his house. Allah bawa dia keluar dari rumahnya. And he told him to look up. Abraham disuruh melihat kepada di langit. God asked her, can you count the stars of the Bisakah sky? engkau hitung itu bintang-bintang? No, Lord. Tidak bisa, kata Abraham. God said, that is how I'm dreaming about you. Seperti itulah impianku bahwa engkau akan memiliki keturunan sebanyak There is itu. no children at all. Padahal waktu itu dia nggak punya anak. But God is saying your children will become like stars. Dikatakan oleh Allah, anak-anakmu banyaknya seperti banyak bintang di langit. Till today, the scientist NASA has not found how many stars are there in this universe. Sampai sekarang NASA, Badan Antariksa Amerika, belum bisa menghitung berapa banyak bintang-bintang di langit. Today, imagine the population of the world. Bayangkan populasi dunia. That is a promise for Abraham. Itu janji Allah untuk Abraham. Even though you don't have anything today, Bahkan kalaupun engkau tidak memiliki apapun sekarang, you are like ordinary trash in your life. engkau adalah orang yang biasa saja. Out of trash, God can create a beautiful thing. Bahkan dari sampah, dari orang biasa, Allah dapat ciptakan menjadi ciptaan yang indah. Out of the trash, He can give a precious thing out of Dari it. sampah, Allah akan menjadikan engkau berharga. God wants you to think something big about Pikirkan yourself. sesuatu yang baik untuk dirimu. So if you want something big, Jika engkau ingin sesuatu yang besar, then you need to move towards that goal that God has engkau harus given you. melakukan itu. Last few weeks back, Beberapa minggu yang there lalu, was Olympics. ada Olimpiade. There were different kinds of nation participated in it. Berbagai bangsa datang untuk ikut Olimpiade. When a person goes for Olympics, Ketika orang ikut berlomba di Olimpiade, before going there, you need to go through different levels of training. sebelum dikirim ke Olimpiade, dia harus diikut dulu di kabupaten, di nasional, ya gitu ya, baru dikirim ke sana. It doesn't happen one day you wake up and you go for Gak Olympics. bisa kita baru bangun tidur langsung ikut Olimpiade, gak bisa. You need to go through a different levels of life. Melewati level ujian tingkatan-tingkatan sampai nasional. Sometimes it is very difficult. Seringkali itu sulit, Sometimes you feel like running away from that place sepertinya pengen lari saja. because it's very difficult. Karena kayaknya gak bisa nih, lari saja, kabur saja. But still God wants to mold you in the way that He wants you to walk Tapi through. Allah ingin tetap membawa engkau berjalan. So you need to think what God wants you to be. Coba pikirkan, Allah ingin engkau menjadi seperti apa. Every failure brings you an experience. Semua kegagalan yang pernah engkau alami itu memberikan engkau pengalaman. More the experience, you get more the money. Makin banyak pengalaman akan dapat makin banyak uang. Do not say no for the failures that comes in your Ya, life. jangan menolak kegagalan atau masalah. Do not say no for the tears and tribulation and problem that Jangan you go mengatakan through. tidak kepada tetesan air mata, jangan. To be molded in the image of God, you need to go through all these directions. Engkau harus melewati semuanya itu dengan Allah. So my dear friends, the Bible says in Genesis chapter 31 Di verses 5, Kejadian 37 ayat 5, it says that Joseph was a dreamer. bahwa Yusuf itu punya impian. He was always dreaming. Dia punya mimpi. He had a big dream. Dia punya impi yang besar. All his brothers did not like because he was dreaming. Semua saudara Yusuf gak suka kepada Yusuf karena Yusuf punya mimpi. And also when you see in 37th chapter verses 19, Kejadian 37 ayat 19, they were saying one another, look, this dreamer is coming. mereka mengejek si Yusuf karena lihat nih orang punya impian datang ke sini. See, the people are there in this world to criticize us. Mungkin engkau pun dikritik oleh banyak orang. Sometimes criticism is also good for you. Kadang kritikan itu bagus untuk dirimu. If someone criticizes my son, Jika engkau dikritik, then I will enter into the scene. I will enter into the scene. saya akan terus jalan. If someone criticizes me or you, Jika engkau dikritik,
God will enter into the screen engkau akan dibawa kepada Allah. because God doesn't like us to be criticized. Jangan menjadi orang yang suka mengkritik orang lain. Because He wants you to get the honor from the way that you are in. Karena Allah ingin supaya engkau mengalami. Sometimes the people might talk different things. Mungkin ada orang-orang berbicara hal-hal yang jelek tentang dirimu, When God called me for ministry, tetapi He called me for ministry. Allah memanggil saya dalam pelayanan. He called me with a big vision. Allah memberikan saya visi yang besar, But my situation, my family background is not that way. tetapi latar belakang saya adalah orang miskin. It's just a dream. Ini adalah impian. I was thinking I will dream and I will die. Saya pikir dulu saya cuma punya mimpi dan mati. But as I was going towards the dream, Tetapi saya kemudian berjalan dengan impian itu. as I was praying and listening to the counsel of God, Saya mulai berdoa dan mendengarkan nasihat dari Roh Kudus. God was directing me in the way that I should walk. Saya dituntun untuk berjalan seperti ini. There was a days I slept on the roads. Ada harinya saya pernah mengalami tidur di pinggir jalan. After preaching the gospel, there was no place to sleep. I was sleeping on the road. Setelah khotbah di berbagai tempat, saya tidak punya penginapan, saya tidur di pinggir jalan. Sometimes I used to go to the rural areas, preaching the gospel. There is no place to sleep. I used to sleep at the government, the school compound. Kadang di pinggir sekolah juga tidur. In the night time, it was very cold. Ya pergi dan kedinginan karena nggak ada tempat tidur, tempat Lot tinggal. of mosquitoes used to bite. Ya nggak seperti ini ya, di garis hotel ini nggak, sana tidur pinggir jalan. God did not give me a big hotel. Ya, God did not give me a big hotel. jadi gigit nyamuk kasihan. God allowed that. Ya, itu terjadi. Sometimes later I went to forest to minister. Saya pernah ke hutan juga pelayanan. And there the people are so different. Dan begitu banyak orang yang berbeda. But God taught me how to live with those people. Tapi saya belajar untuk hidup dengan mereka di hutan. There was a day that in my family we didn't have food to eat. Bahkan saya pernah mengalami di keluarga kami tidak ada makanan. In midnight someone brought the food for us. Dan tengah malam ada yang mengantarkan makanan ke rumah kami. I know what is hunger. Saya tahu apa rasanya itu kelaparan. I remember when I was almost in the college, I had 2 pants and 2 shirts. Saya pernah sekolah punya cuma 2 baju. And you know, 1 shirt I should wear, other one I should wash up. 2 baju dan 2 celana, kalau satu dipakai, satu harus dicuci. God allowed all these problems. Saya pernah mengalami ini. You'll not believe, I used to wear a torn shoes. Saya pakai sepatu yang biasa. People were thinking not to become friend with me because of my shoes. Bahkan orang-orang tidak mau berteman dengan saya karena sepatu saya jelek. I didn't have money to go to shop to have some coffee or some Saya nggak snacks. punya uang untuk ke mall. All my friends were having. Orang-orang saya, teman-teman saya punya uang. God allowed all this. Saya pernah mengalami ini. God allowed everything. Saya pernah mengalami banyak hal. One day I was saying, God, why all this life, Saya Lord? berseru, Tuhan, kenapa ini terjadi? Lord, you told that you have a big dream about Katanya me. Tuhan punya impian besar buat saya. Why all this sickness and problem, Kenapa Lord? masalah terus saya alami? But God molded me in a step by step. Tapi Allah menuntun saya langkah demi langkah. Today I don't need to worry about anything. Sekarang saya tidak perlu khawatir terhadap apapun. Because God is taking care of me. Karena Allah merawat hidup saya. Wherever I go, Kemanapun saya pergi, there are people to welcome me. ada orang-orang yang menyambut saya, Allah siapkan. I have enough clothes to wear. Saya punya cukup pakaian untuk dipakai. I have varieties of shoes to wear. Saya punya berbagai macam sepatu untuk dipakai. You know, now I can eat whatever the food that I like. Sekarang saya bisa makan apapun yang saya mau inginkan. Because now I say, brother, I don't want many more food, brother. Sekarang dia nggak mau makan lagi karena terlalu banyak makanan di Medan ini, makanan enak-enak semua. Because God has brought people who can love me more than anybody. Begitu banyak orang yang mengasihi saya. You know, all these years I was dreaming about myself. Selama ini saya memimpikan impian bagi diri saya. Now like Pastor Freddy and many leaders, the people are dreaming about me. Banyak orang punya impian seperti saya. So that is how God raises a leader. Itulah caranya Allah akan membangkitkan pemimpin-pemimpin dengan punya impian. I'm 32 years, Sekarang umur saya 32 tahun, but with the 75 years of experience. tapi punya 17 tahun pengalaman pelayanan. God took me through all the problems. Allah membawa saya melalui berbagai masalah. Today I can tell you, I know Sekarang saya bisa sampaikan today I can tell how is the life in a palace. bagaimana hidup di istana. I know how the life is in a small hut house. Saya tahu rasanya di tempat istana, di tempat yang kecil. So you need to dream, my dear brothers and sisters. Saudara, milikilah impian. Do not complain when the problems are coming in your life. Jangan hanya mengeluh saja. When the problem comes, do not run around with the people. Ketika ada masalah, jangan lari kepada manusia, minta tolong pada manusia. Don't run for the counseling of men. Jangan minta tolong kepada orang.
Because the people will criticize you, he will give you wrong direction. Banyak wrong orang ideas. mengkritik dirimu dan memberikan arah yang salah. But you need to go to Jesus. Tapi datanglah kepada Yesus. When I want to go to any country, Ketika saya mau datang ke negara manapun, I use the Google Map very saya much pakai Google Map. because it will help me to get the directions. Menolong saya untuk mengetahui arah. But when I am in a wrong direction, Tetapi kalau ketika saya salah jalan, it will redirect me. akan dibantu diarahkan oleh Google Map. But sometimes the GPS might be wrong, Tapi kadang GPS-nya juga salah. but our God it will direct you in a correct way. Tapi Allah kita tidak pernah salah, akan membawa engkau kepada jalan yang Hallelujah. benar. So you need to give yourself completely in God's hand. Berikan seluruh hidupmu ke dalam tangan Tuhan. Let's go a little more deeper about dream. Mari kita bicara lebih dalam tentang So impian. there are two type of dreams that we have. Ada dua bagian dalam impian. One dream is thinking about ourselves, our own dream. Satu untuk impian diri sendiri, The dream that we dream about ourselves. impian untuk diri sendiri. The second dream is that God dreaming about ourselves. Yang kedua adalah impian Allah untuk hidup kita. But our dream and God dreams are something different. Impian kita diri sendiri beda dengan impiannya Allah. In Isaiah it says that your dreams are not my dreams, your thoughts are not my thoughts. Ya impianmu bukanlah impianku kata Tuhan, pikiranmu bukanlah pikiranku kata Tuhan. Your ways are not my ways. Jalanmu bukanlah jalanku. Look how big is the sky, it's my thoughts are more than bigger than that. Seperti bintang di langit itu demikianlah So pikiranku. you need to dream like the way God dreams about Jadi you. kita harus punya impian seperti impiannya Allah. You need to seek the will of God first. Carilah apa keinginan Allah, kemauannya Allah. When you seek the Lord first, you will get everything. That's what the Bible says. Jika engkau tahu itu engkau memiliki segalanya. So whatever the dream that God has given you, Apapun impian yang Allah berikan, first thing you need to do is you need to define the dream. saudara harus tentukan dulu impianmu apa. You need to define your dream. Tentukan. And second thing is that you need to write down the dream. Kemudian tuliskan impianmu itu apa, tulis di kertas. When God is speaking to you, first thing you need to do is that write down the dream that God is Ya giving you. ketika Allah berbicara, mengatakan impiannya seperti apa, tulis di kertas. Get the confirmation from God whether this is right dream or a wrong dream. Dapatkan konfirmasi dari Tuhan. And if you want the dream, after writing down, you need to make a blueprint of the dream. Kemudian buat rencananya. How you can achieve the dream. Bagaimana kita bisa mencapai impian itu. Which are the direction that you can try to achieve the dream. Ya bagaimana arahnya. You need to sit and plan exactly that the way that it should Duduklah go. dan rencanakanlah bagaimana mencapai impian itu. You cannot go sit in some vehicle and say you take anywhere but I will reach that destination. Jangan duduk saja tapi susun rencana. I cannot go from here to Africa and say that I am going to India. Gak bisa kita dari sini mau ke Afrika tapi ternyata nyasar ke India. If I want to go to India, I should get an Indian plane. Kalau mau ke India naik pesawatnya ke India, jangan ke Hong Kong. The same way the God is calling you with a dream and you need to travel towards the dream. Demikian juga dengan Allah memakai engkau sekarang. Many people in this world, Banyak orang di dunia ini, young people want to become someone else. orang muda ingin menjadi seperti orang lain. They want to become like our sister playing a big keyboard. Seperti pemain keyboard mungkin. Someone might be thinking I should become like Pastor Ernest Tatmudi. Oh, mungkin seperti Pastor Ernest. Or someone might be thinking to play drums or play Saya guitar. seperti pemain drum yang ganteng dan keren. But what is the dream that God has for you? Tapi sekarang apa impian Allah untuk dirimu? That is a part-time job that you can do. Ini penting, saudara harus tahu. Learning is good, Belajar bagus, but what God wants you to do, tetapi apa yang Allah ingin engkau lakukan? so you need to walk towards that. Berjalanlah. Do not look left or right. Jangan melihat ke kiri atau ke kanan. There were 3 frogs. Ada 3 kodok. These 3 frogs were talking each other. 3 kodok ini saling bicara. Number 1, number 2, and number 3 Kodok frogs. 1, kodok 2, kodok 3 saling bicara. The first frog said, let's climb a mountain. Kodok 1 berkatakan, "Ayo kita naik ke atas gunung." And the other 2 frogs said, this is very difficult. 2 kodok yang lain katakan, "Oh, nggak mungkin, susah. It's good to stay in the lake and pond. Mendingan kita duduk di sini saja. And we can go on the near ground and we can come back. Di tanah saja berputar-putar di sini saja." Why do you want to go on the mountain? Ngapain naik ke atas? It's very difficult to climb. Susah naik ke atas itu nggak mungkin. But the first 2 frogs started going. Tetapi kodok pertama tetap naik, It's dia not- melompat, It's not listening to anyone. dia nggak mendengarkan yang kodok yang 2 lagi. And the second and third frog also started following it. Tetapi akhirnya kodok 2 dan 3 mengikuti kodok pertama juga But- lompat. This second and third frog had fear in it. Tetapi kodok 2 dan ketiga punya rasa takut dalam hatinya. After 100 feet, the second frog fell down, it died. Setelah 100 kaki, The first frog and third frog is growing happily.
The second frog fell down, it died. Ya kodok kedua jatuh. Ternyata jatuh karena dia takut, dia lompat takut, akhirnya jatuh. And the first frog and the third frog is happily going. Kodok 1, kodok 3 tetap naik ke atas, lompat. After 300 feet, the third frog fell down, it died. Setelah 300 kaki, ternyata kodok ketiga juga jatuh. But the first frog climbed the mountain to the top. Kodok pertama tetap naik sampai ke puncak. And it came down safely. Kemudian dia turun dengan selamat lagi ke bawah. All the newspaper frogs came and asked, how did you climb this mountain? Ada wartawan nanya kepada kodok ini, bagaimana mungkin kau bisa naik ke atas? But this frog is not answering anything. Tetapi kodok pertama ini nggak menjawab apa-apa. Among them, one frog said, this frog cannot hear. Ternyata ada kodok yang lain berkata, oh ternyata kodok yang pertama ini tuli. This frog is deaf. Dia tuli, makanya dia nggak bisa mendengar kritikan kodok kedua dan kodok ketiga. Makanya dia tetap naik ke atas karena telinganya tuli mendengar. When God gives you a dream, ketika Allah memakai engkau dengan impianmu, close your ears for the people who talk negative about tutup you. telingamu untuk semua ucapan negatif dari orang lain. Don't join with the people who are taking you in a wrong direction. Jangan engkau bergabung dengan orang yang membawa engkau kepada jalan yang salah. Think like Galilee the scientist. Berpikirlah seperti Galileo. Think something big. Sesuatu yang besar. Think something big. Pikirkan sesuatu yang besar. In India, the Mahatma Gandhiji fought for the freedom of India. Di Mahatma Gandhi di India itu untuk apa? Kemerdekaan India. He was so slim. Oh, Mahatma Gandhi itu katanya kurus. But he fought for it. Tetapi dia berhasil. You can see Vasco da Gama. Vasco da Gama. Vasco da Gama. He is the first person who found the sea route to India. Orang yang menemukan jalan ke India lewat lautan gitu. A person who traveled on sea for many kilometers. Orang yang berjalan petualang pertama yang menemukan benua India, negara India. These people did not listen to the people. Dia tidak mendengarkan omongan orang yang negatif. My dear friends, sahabatku, there are sometimes you need to close your ears for ada the people. kalanya kau harus tutup telingamu untuk dengar kritikan. There will be easy directions people might tell you. Mungkin ada jalan yang gampang orang sampaikan, but you should not listen to those easy tapi ways. jangan dengarkan itu. But you need to focus on what Jesus is telling you to go. Fokuslah kepada apa yang Yesus katakan. If God wants you to help your dream, Yesus mau menolong hidupmu, you need to pray every day with Him. Engkau harus berdoa setiap hari. Prayer is nothing but talking to God. Berdoa itu adalah engkau berkomunikasi, bicara dengan Allah. It's not one way communication, but it's two ways Bukan communication. satu arah tapi dua arah. When you speak to God, you also should listen from God. Kau bicara kepada Allah, tapi juga dengarkanlah Allah berbicara kepadamu. God speaks in different ways. Allah berbicara dengan berbagai macam cara. Sometimes He speaks from the Word. Kadang dia bicara lewat Alkitab. Sometimes He speaks through the servant of God. Kadang bicara lewat hamba Tuhan. Sometimes He speaks to you the dreams. Bicara lewat mimpi. Sometimes He might speak directly to you. Bisa bicara langsung kepada dirimu. If all these people are telling, if you're not listening, God will open the mouth of a donkey and He can speak to you. Dengarkan baik-baik semua apa yang Tuhan sampaikan. Kalau engkau tidak mau mendengar, Tuhan akan pakai keledai untuk bicara kepadamu. Praying and listening to the God is very important. Ya, berdoa dan mendengarkan apa yang Allah katakan. You cannot take your own direction, but you need to be directed by God. Jangan jalan suka-sukanya. But Joseph was taken into different processes of life. Yusuf itu dituntun oleh Allah dalam proses. His brothers were scared because all the dreams that Joseph had, it was been fulfilled. Saudara Yusuf itu takut karena Yusuf ini punya impian yang besar. That's why they started hating him. Saudara Yusuf mulai membenci Yusuf. When Joseph was small, he had a dream and that fulfilled. Ya, impian itu sangat besar. And when Joseph was young boy, he had a dream and it fulfilled. Dia punya impian yang akan dipenuhi. Now Joseph is almost a youth and he's saying, all you are going to come and fall at my feet. Dia katakan di dalam mimpinya itu, dia jelaskan kepada saudaranya, kalian semua akan tunduk kepadaku, kata dia. Now everyone is scared about him. Semua saudaranya takut. So they want to stop the dream. Mereka ingin menyetop impian Yusuf. They want to put the dream to come to an end. Supaya itu tamat itu impian Yusuf itu. But they put him in the pit. Kemudian ditaruh dalam sebuah lubang. But finally they sold him. Ke dalam sumur, kemudian akhirnya dijual. Because a slave cannot have any dream. Karena budak tidak boleh punya impian. A slave cannot dream. Ya, Yusuf akhirnya jadi budak. A slave doesn't have identity. Budak gak punya identitas. A slave cannot have a salary. Gak punya gaji. A slave cannot have anything according to his desire. Gak punya apapun keinginan. A slave is a slave. Budak ya budak.
They thought in a different way. Mereka pikir Yusuf jadi budak udah tamat riwayatnya. Joseph brother thought in a different way. Ya itu saudara Yusuf berpikir dengan cara yang berbeda. But God is dreaming about Joseph Tapi now. Allah punya impian untuk Yusuf. God is dreaming about Joseph. Allah punya rencana untuk Yusuf. When people describe you in a different way, Ketika orang lain memperlakukan engkau dengan cara yang lain, when the people try to pull you down, orang mungkin mencoba menarik engkau untuk jatuh ke bawah, do not worry. jangan takut. The speed that you come down, double the speed you'll go up. Pada saat engkau jatuh, jangan takut karena 2 kali lipat engkau akan lebih naik lagi ke Because atas. God will help you. Allah akan menolong engkau. Because God will help you. Karena Allah akan menolong engkau. Because He is next to you. Karena Ia bersamamu. The Bible says He will never leave you nor forsake you. Engkau tidak akan pernah ditinggalkan oleh Allah. His presence is always around you. Hadiratnya selalu besertamu. Now Joseph is in Potiphar's house. Kemudian Yusuf tinggal di rumah Potifar, And now he is working in his family. kerja di situ. He was a hard worker. Dia kerja keras. Whatever the Potiphar gave the assignment, he used to fulfill, correctly Dia work. kerjakan semua dengan baik dan berhasil. As a college students or a school, whatever you're studying, you need to study well. Sebagai mahasiswa, engkau juga harus kuliah dengan baik. Not just putting your subjects other side and roaming around in the streets. Jangan cuma main-main. Seperti Yusuf, ya harus berhasil dalam segala sesuatu. Whatever God has given you, you need to try your best and give to God the rest. Apapun yang Tuhan berikan kepadamu untuk kau lakukan, lakukanlah dengan baik dan berhasil. Joseph proved himself in the Potiphar's family. Allah buktikan, Yusuf itu membuktikan semua pekerjaan dengan baik. He was a smart boy. Dia orang yang pintar. That's why the Potiphar's wife fall in sin with this boy. Kemudian ya istri Potifar itu jatuh cinta. But tertarik. this Joseph was brave enough to overcome the sin. Kemudian Yusuf punya kemampuan yang keberanian untuk menolak itu. From there, God took him to the prison. Kita tahu bahwa kemudian dia di penjara. All his dream is no more. Ya sepertinya impiannya tamat sudah. So he was thinking all through his life, he need to stay in the dream. Sudahlah tamat semua riwayat saya. In a dream where he will stay in the prison. Karena dia di penjara. But Joseph was helping the prisoner, the leader of the officer of the prison. Tetapi Yusuf menolong petugas di penjara. He was asking, sir, whatever you want, tell me, sir, I will help you. Apapun yang kau inginkan, kepala penjara kasih tahu ke saya tolong engkau. Joseph knows to take care of the sheep. Dia tahu bagaimana merawat domba. Joseph knows how to learn from the father. Bagaimana belajar dari ayahnya. Joseph knows how hard it is to be hurt by the people. Dia tahu bagaimana menghadapi orang-orang. Joseph knows what is the value of a bonded servant. Dia tahu bagaimana hidup bernilai. Joseph knows how hard it is to work under someone else's family. Dia tahu bagaimana melakukan segala sesuatu. Joseph was accused falsely. Dia tidak pernah gagal. Now he is in a prison. Dia sekarang di penjara. Now 2 people came and he told their dreams. Dan ada 2 orang berkata kepada Yusuf tentang mimpinya. Those people forgot about this man. Kemudian mereka melupakannya. Sometimes you need to wait for God's timing. Kadang engkau harus menunggu Allah. Sometimes the seed you put it and next day it might come. Kadang kita taruh benih, itu ada waktunya akan tumbuh benih itu. There are trees that takes 1 year or 2 years or 5 years to get the fruits. Kadang 1 tahun, 2 tahun atau 5 tahun baru bisa dapatkan buahnya. You need to wait upon God. Jadi benih ditabur, ditunggulah. You need patience. Ada waktunya. The time came. Waktu saya datang, Joseph from the prison, he was taken to the palace. From the prison, he was taken to palace. Yusuf di dalam penjara kemudian dibawa kepada istana. And he explained the dream of the king. Dia menjelaskan mimpinya raja itu artinya. Now the king is dreaming about Joseph. Kemudian akhirnya raja itu bermimpi tentang Yusuf. God brought the dream to the king because he wants to take Joseph from that place to the throne. Ya, raja itu punya mimpi supaya melalui mimpi itu Yusuf dibawa ke dalam istana. God will give you the favor of men in your life. Allah akan memberikan kebenaran dalam so hidupmu. that you can achieve something great in your life. Supaya engkau mencapai yang besar dalam hidupmu. Now king is saying, apart from my wife and apart from this thing, I give you all powers, my Joseph. Ya, kata raja kepada Yusuf, segala kuasa akan kuberikan kepadamu. You have all rights. Semua hak, semua kekuatan kuasa. God brought him from pit to the palace. Dari lubang sumur dia dibawa ke istana. He made him to become something big. Menjadi sesuatu yang besar. After becoming big, setelah menjadi orang besar, he humbled more. Dia tetap rendah hati. When his brothers came, waktu saudara yang datang, he did not tell them, come down and fall at my feet. Dia tidak suruh saudaranya untuk menyembah dia. He loved them more than anybody. Dia tetap mengasihi saudara-saudaranya. As a child of God, sebagai anak-anak Allah, taking revenge is not our work. Jangan balas dendam. But revenge should be taken by God.
Kalau balas dendam itu miliknya Allah. So we need to humble ourselves. Kita harus merendahkan hati We kita, need to humble ourselves merendahkan diri kita, so that we can become something great. supaya kita menjadi orang yang besar. The more God takes you in a bigger level, Semakin engkau dibawa ke tempat level yang lebih tinggi, the more you need to humble yourself. semakin engkau harus tundukkan dirimu kepada Allah. The more you need to humble Engkau yourself. harus menundukkan dirimu kepada Tuhan. You should not talk about yourself. Jangan terus memuji-muji diri sendiri. People will talk about you. Orang yang akan memuji dirimu. People should talk about Orang akan us. membicarakan tentang dirimu. My dear friends, Sahabatku, when the Holy Spirit comes upon you, kalau Roh Kudus turun atas dirimu, your brain starts thinking something big. otakmu, itu pikiranmu akan berpikir sesuatu yang besar. And you will need to walk towards the dream. Engkau akan berjalan untuk mencapai impian itu. And when you walk through the dream, Jika engkau berjalan, you can see Engkau the akan grace melihat of God in your life. bahwa Allah akan melakukannya But bagimu. who will get this dream? Tapi bagaimana supaya punya impian ini? Whose dream will be a great, successful, happy, and peaceful? Bagaimana? You know why? You know something important? Sesuatu yang penting, The first thing that you need to learn is receiving Jesus into your heart. untuk memiliki impian yang besar ini, saudara harus menerima Yesus dulu. Because your father or mother or grandfather is a Christian, you cannot become a child of God. Jangan mentang-mentang keturunan Kristen, engkau rasa engkau sudah Kristen. To become a child of God, it's a personal commitment that you make with God. Untuk menjadi anak Allah itu adalah keputusan pribadi, bukan turunan. It's personal conviction that you make with God. Itu pengakuan pribadi kepada Tuhan. So this evening, if you have not yet saved, this is the right time for you to receive Jesus into Jika your engkau life. belum pernah mengaku dengan mulutmu secara pribadi untuk terima Yesus, malam inilah. Do not postpone your time, because today is the day of the salvation. Jangan ditunda-tunda lagi. If you submit your life to Jesus, Tundukkan dirimu kepada if Yesus. you ask Jesus to come into your life, Jika engkau minta Yesus datang ke dalam if hidupmu, you ask Him to wash with His blood of Jesus, supaya kau dibasuh dengan darah Yesus, Bible says you will become a new creation. engkau akan menjadi ciptaan baru. When you become a new creation, Ketika kau menjadi ciptaan baru, no need to worry about anything, tidak perlu lagi khawatir terhadap apapun, because God will take care of you. karena Yesus akan merawat There engkau. was a father who had two sons. Ada seorang bapak punya dua anak. Eldest son was very obedient. Anak yang pertama itu sangat taat. The younger son was very rebellious. Anak yang kedua itu kurang ajar. He asked the father to give me the property of my father. Anak yang kedua minta warisan. He took all the money and he spent with all his friends. Dia bawa uang dan habiskan dengan teman-temannya. Finally end up with the pigs. Kemudian dia berakhir di kandang babi, tahu ya? Finally the pigs are not allowing him to eat the pig's food. Dia bahkan nggak bisa makan makanan babi lagi. At the time he thought that if I go to my father's house, Kemudian dia pikir saya akan mau kembali kepada rumah bapak saya, because my father's house there are many mansions. karena banyak makanan di situ. And he came to the father. Dia pulang ke rumah bapaknya. As the son was coming from very far, Pada saat dia jauh, the father was looking. bapaknya melihat. The father was looking. Bapaknya melihat. When father saw that his son is coming, Bapaknya melihat dia datang. his son's clothes are fully dirty. Walaupun tubuhnya kotor, He did not have even shoes to wear. gak punya sepatu But the dipakai. father came and hugged him Allahnya tightly. bapaknya memeluk dia. He hugged him tightly. Bapaknya memeluk dia. That's how the love of God is. Seperti itulah kasih Allah. He doesn't want you to become some supernatural being and then he will accept you. Allah tidak ingin kau menjadi orang yang luar biasa dan kemudian dia menerima engkau. He accepts you the way that you are. Dia menerima engkau apa adanya dirimu. The way you are. Apapun keadaanmu. The way the sinful you Dia are. mau terima dirimu. The dirty you are. Sekotor apapun dirimu. Doesn't complain about Dia anything. tidak protes terhadap apapun. He receives you Dia mau tightly. terima engkau. And he hugs you tightly. Dia akan memeluk engkau dengan kuat. He washes you Dia completely. basuh engkau bersih. Put a new clothes on you. Pakaikan baju yang baru. He puts his ring into your Dia taruh hand. cincin di dalam tanganmu. Give you a new shoes. Sepatu yang baru engkau diberikan. Call everybody and say, he is my Semua orang son. diundang untuk makan. He is my son. Ini anakku. He is my son. Ini anakku. That's how is the love of the Father in heaven. Itulah kasih Allah di surga. My dear brother and sisters, Saudara-saudaraku, God's dream is to make you to become a child of God. Allah ingin engkau menjadi anak-anaknya Allah. God's dream is after your journey, you need to come to the kingdom of God. Setelah sekian lama perjalanan hidupmu, kembalilah He kepada Allah. doesn't want you to perish with the enemy, the Satan. Allah tidak ingin kau dikutuk dengan setan. If you submit your life today, Tundukkan dirimu sekarang, your life will not be the same. hidupmu pasti akan Your berubah. life will become something new, Akan menjadi baru. something that you have never dreamed Yang about. belum pernah kau bayangkan sebelumnya. You will have an extraordinary happiness. Ada
sukacita yang luar You will have biasa. extraordinary peace. Ada damai sejahtera luar biasa. Even after receiving Christ, you need to go through different tribulation and problems. Bahkan mungkin kau menempuh berbagai macam masalah ke depan, And He will crown you with the mighty things. tapi engkau akan diberikan kuasa untuk melewatinya. This evening, would you like to commit your life to Jesus? Malam ini maukah engkau berserahkan hidupmu kepada Yesus? That is the biggest dream that ever you can dream about. Itulah impian yang besar yang harus engkau miliki. I want every one of you to close your eyes at this time. Saya mengundang kita semua saat teduh. I want every one of you to close your eyes at this time. Semua kita tutup mata, kita renungkan baik-baik firman Tuhan yang sudah kita dengarkan. At this time, if any of you would like to receive this Jesus into your heart, Jika malam hari ini ada yang mau ngambil keputusan untuk mengundang Yesus masuk ke dalam hatinya, is there anyone who would like to have this Jesus in your heart? adakah yang mau mengundang Yesus masuk ke dalam hatinya? Just lift your hands up. Jika ada, angkatlah tanganmu. I would like to pray with you today. Saya mau berdoa untuk engkau. That's wonderful. Angkat tangan. Jangan lihat kanan kiri, angkat tangan. Don't look here and there. Jangan lihat kanan kiri, angkat tanganmu. Don't see who is lifting hands up. Fokus kepada Yesus. Oh, that's wonderful. Angkat tanganmu. The people who have raised your hands, please stand up. Setiap engkau yang angkat tangan, mari bangkit berdiri di tempat. I would like to pray with you today. Saya mau berdoa untuk dirimu saat ini. I would like to pray with you today. Saya mau berdoa sekarang. Something new is going to happen in your Ada life. sesuatu yang baru akan terjadi dalam hidupmu. Just come forward. Mari yang berdiri maju ke depan. Lari maju ke The depan. people who are standing, come forward. Semua yang sudah berdiri tadi angkat tangan maju ke depan. Ayo maju, lari, ayo. Haleluya, haleluya. Just cry out to Jesus. Mari kita semua buka mulut kita berseru kepada Yesus. Whoever you might be, Bagaimanapun keadaanmu, whatever you might be, bagaimanapun keadaanmu, God loves you. Allah mengasihi dirimu. Come little more forward. Mari maju lagi ke depan, Come little friend, maju lagi. because there are people behind you. Yang di depan maju lagi dek, adik di depan maju lagi masih kosong, di belakang masih penuh, maju. Maju merapat ke depan. Just close your eyes. Semua kita tutup mata, fokus kepada Yesus. Whatever the sin that you might be doing all these years, Apapun dosa yang kau lakukan selama ini, how sinful you might be, seberapapun kotornya dosamu, how much wickedness you have done against God, whatever the wickedness that you have done against God, apapun yang telah kau lakukan selama ini yang menentang Allah, just ask Jesus to forgive you. minta Yesus untuk mengampuni Jesus, dirimu. Jesus, Katakan forgive. dengan mulutmu, Yesus. Jesus, Buka forgive me, mulut Lord. kita, ampuni aku Tuhan. Jesus, forgive Yesus me. ampuni aku. I want to receive you, Lord. Masing-masing buka mulut, katakan aku mau menerima engkau Yesus. Just cry out to Jesus at this time. Berserulah kepada Yesus. Just cry out to Jesus at this time. Berserulah kepada Yesus. You would like to do a miracles in your life. Jika kau ingin terjadi mujizat dalam hidupmu, Just open your mouth widely. buka mulutmu saat ini. Open your mouth widely. Buka mulutmu, Open your heart widely. buka hatimu, And talk to Jesus. dan bicaralah kepada Yesus. Talk to Jesus. Bicara kepada Yesus. He would like to listen to you. Dia mau mendengarkan setiap He is perkataanmu. waiting for you. Dia menunggu engkau. He is waiting for you, Dia my menunggumu. He is waiting, my dear Dia sister. menunggumu. He is waiting, my dear Dia brother. menantikan engkau. Open your mouth Buka widely. mulutmu. Ask Jesus. Katakan Yesus. I've gone away from you, Aku Lord. telah lari daripadamu. Lord. Aku telah lari. Jesus. Tuhan ampuni aku. Jesus. Yesus. Come into my life, Lord. Datanglah, masuklah dalam hidupku. Lord, wash me with your blood, Lord. Basuh aku dengan darahmu. Lord, wash me with your blood, Lord. Basuh aku dengan darahmu. I want to become new in you, Aku Lord. mau menjadi ciptaan baru. I want to become something new in you, Lord. Jadikan aku menjadi ciptaan yang baru. Oh, Rabba Shaka Rabba Baba Rabba. Open your mouth widely. Buka mulutmu semua. Raise your voice widely. Berserulah kepada Raise your Yesus. voice. Yesus. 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 Raka Rabba Baba Baba. Yesus. Oh, Riba Rabba Raka Rabba Baba. Haleluya. Yesus. Holy Spirit. Roh Kudus. Holy Spirit. Roh Kudus.
Kami menantikan Engkau sekarang. Holy Spirit, Roh Kudus, minister to your people now. datanglah sekarang. Minister to your people now. Penuhi kami. There are big dreamers here, Lord. Penuhi setiap kami. There are dreamers here, Lord. Supaya kami memiliki impian-impian yang baru. Touch their lives, Lord. Jamah hidup kami. Touch their lives right now, Setiap Lord. orang jamah. Touch their lives right now, Jamah Lord. setiap orang. Touch their lives right Di now, dalam Lord. nama Yesus. Roh Kudus melawat kami satu persatu. Yes. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Lord, thank you for bringing these people, Lord. Terima kasih Engkau telah membawa setiap orang, Tuhan. You've been waiting for them, Lord. Engkau telah menanti-nantikan mereka selama ini, ya Tuhan. Lord, today you can start working in their lives, Lord. Sekarang Tuhan, bekerjalah dalam hidup mereka. To receive Jesus into your heart, Jika engkau menerima Yesus dalam hatimu, you need to repeat this prayer after me. semua kita dengarkan baik-baik, ikuti kata saya ini, ikuti doa saya. You need to repeat this prayer Ikuti after me. baik-baik doa saya ini. Lord Jesus, Tuhan Yesus, I love you, Lord. aku mengasihi Engkau. Come into my heart, Lord. Datanglah ke dalam hatiku, Tuhan. Take control of me, Lord. Kontrollah diriku, Tuhan. Wash me with your blood Basuh aku dengan darah-Mu. that you shed on the cross of Calvary for me. Engkau telah mati disalibkan karena diriku. And make me your child, Lord. Jadikanlah aku menjadi anak-Mu. In Jesus' name. Dalam nama Yesus. Hallelujah. Haleluya. You have become a child of God. Engkau sekarang telah menjadi anak-anak Allah. You are the heritage of God. Engkau adalah gambaran Allah. Just a small prayer. Just a small prayer. Kita tetap berdoa masing-masing mengucap Your syukur. future and your life is changed. Masa depanmu akan berubah. The people who are standing, sitting there, come Semua forward. yang duduk bangkit berdiri, yang di belakang berdiri. Come forward. Semua berdiri. Let's all pray for a Maju ke moment. depan sama-sama. I want every one of you to kneel Semua down. yang di belakang maju, juga I maju, want maju. every one of you to Gabung kneel. di belakang. At this time, let's all kneel down before the presence of God. Saya mau mengajak kita semua berlutut di hadapan Allah. Semuanya berlutut. Semua. Wherever you are, Dimanapun dirimu sekarang semua berlutut di hadapan Allah. as a children of God, Sebagai anak-anak Allah. we need to kneel down and talk to our Father. Kita harus berlutut kepada Allah. When we kneel down before His presence, Ketika kita berlutut di hadiratnya, He will make us to stand among big people. Dia akan membawa engkau berdiri di depan orang-orang besar. He has a big dream, my dear brothers and Dia sisters. punya impian yang besar untuk dirimu. God's Spirit is touching many of you at this Roh time. Kudus sedang menjamah engkau satu persatu. As a promise of God is that I will pour out my Spirit. Roh Kudus berkata bahwa rohnya akan dicurahkan atasmu. Now you cry out for the Holy Spirit to touch you. Sekarang berserulah untuk Roh Kudus menjamah engkau. Open your mouth widely and cry out to Buka God. mulutmu dan berserulah. And now you're going to receive the Holy Spirit. Dan sekarang terimalah pengurapan Roh Kudus. Many people, first time you're going to receive the Holy Spirit Akan today. ada orang yang baru pertama kali terima Roh Kudus Just sekarang. Just to open your mouth and talk to Alami Him. itu sekarang. Open your mouth and Buka talk to Him. mulutmu. Open your mouth and talk to Him. Bicara kepada Tuhan.
Today is the day of miracles in your life. Inilah harinya engkau menerima Today mujizat. is a wonderful day in your life. Inilah waktu yang terindah dalam hidupmu. Today is the day that you are entering into your dream. Inilah engkau mencapai impianmu, mulai masuk ke impianmu. Lord, anoint your children, O Lord. Tuhan urapi kami. Lord, anoint your children today, Lord. Urapi setiap kami, Let Tuhan. there be dreams, Lord. Dalam nama Yesus. Let there be visions, Lord. Penuhi Tuhan. Let there be dreams, Lord. Penuhi dengan impian-impian. Open their heart, Lord. Buka hati mereka, Tuhan. Open their mind, Lord. Buka pikiran mereka. Let them see open heaven right now. Biarlah surga terbuka. Let them see open heaven Surga right now. terbuka untuk setiap kami. Receive. Terimalah. Receive. Terima. Receive. Terimalah. Receive. Terimalah. Receive. Terima. Receive the anointing of the Holy Terimalah Spirit. pengurapan itu. Receive the anointing of the Holy Spirit. Terimalah pengurapan Roh Kudus. Right now. Sekarang. Right now. Sekarang. Right now. Sekarang. Right now. Sekarang terimalah. Right now. Terimalah. Receive. Terimalah. Receive. Pengurapan Roh Kudus. Raba shaka raba ba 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 ba. Haleluya. Haleluya. Oh, riba ba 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 ba. There is a great fire. Open your mouth widely. Buka mulutmu. Open your mouth widely. Terus Open your mouth widely. terus sembah Tuhan. God wants to put His word in your mouth. Allah ingin menaruh perkataan dalam mulutmu. God wants to put His word in your mouth Allah right ingin now. kau berkata-kata God wants to put His thoughts in you right now. Jamah Tuhan sekarang. Open your mouth widely. Buka mulutmu sekarang. Open your mouth widely. Terus bicara. Cry out to Jesus. Serulah kepada Yesus. Jesus. Yesus. Jesus. Rawatlah kami Tuhan. Rawatlah setiap anak muda Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. God is touching many people here. Roh Kudus sedang menjamah banyak orang. The people who are hunger for God, Orang yang haus akan Allah. the Bible says you will see Him. Alkitab berkata engkau akan melihat You Tuhan. will see Him now. Engkau akan melihat Tuhan sekarang. Let the light of God shall shine upon you. Cahaya akan turun atasmu. Let the spiritual eyes shall be opened right Mata now. rohanimu terbuka sekarang. Let them see the future, Lord. Engkau melihat masa depan sekarang. Let them see what you want them to see, Lord. Lihatlah masa depanmu bersama Yesus. Open your mouth. Let all of us lift your hands. Terus semua kita angkat tangan. Lift your hands. Semua kita angkat tangan. Look unto the heaven. Angkat tangan ke surga. Look unto the heaven Pandang ke Yesus. and cry out to Jesus. Berseru pada Yesus. Cry out to Jesus. Berserulah kepada Yesus. I see something new happening in this place. Aku melihat sesuatu terjadi di tempat ini. I can see mighty move of the Holy Spirit at this place. Roh Kudus bekerja dengan luar biasa di tempat ini. When young people come in the presence of God, Ketika orang-orang muda datang ke hadirat Allah, heaven is shaken. surga diguncangkan. Heaven is shaken today. Surga digoncangkan The sekarang. King of Kings and the Lord of God Raja dan segala Tuhan dan segala Tuhan is next to you. ada bersamamu. He is holding your hand. Memegang tanganmu. All your failures, Semua all kegagalanmu, your depression, semua depresi, all the problems semua masalah are going to become a blessing. akan menjadi berkat. All the loneliness, Semua kesendirian, you are going to experience the power of the Holy kau Spirit. akan mengalami kuasa Roh You're going Kudus. to experience the power of the Holy Pengalaman luar Spirit. biasa yang kau akan You're going to alami. experience the power of the Holy Kuasa Roh Spirit. Kudus yang kau akan alami. Experience right now. Sekarang, sekarang, oh sekarang.
Bala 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 bala. Oh, Rabba Shaka. Jesus! Oh! Jesus! Touch your people, Lord. Touch your people, Lord. Jamah umat Tuhan. Touch your people, Penuh. Lord. Fire. Touch your people, Lord. Fire. Touch your people, Lord. Let them see dreams, Lord, right now. Let them see visions right now, Lord. Dalam nama Yesus. Right now, Lord. Right now, Lord. Sekarang Tuhan, Let them see dreams right now, biarlah Lord. mereka memiliki impian. Let every mouth shall have the power of God in them, Lord. Setiap mulut terbuka. Burn every body right now in the Spirit, Lord. Semua terbuka. Let the fire of God shall burn in every body, Lord. Biarlah api Roh Kudus membakar setiap orang. Rabba Shaka, Rabba Baba, Api Roh Kudus membakar setiap orang. Fire. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih. Haleluya. I can Haleluya. see Saya melihat the presence of God moving mightily. hadirat Allah bekerja dengan luar biasa. The di real revival happened when the young people are on knees. Kebangkitan yang besar akan terjadi bila anak-anak muda dilawat Tuhan. This nation will be blessed when you are on knees before the presence of Bahkan God. bangsa-bangsa akan diberkati melalui dirimu. When you are in the presence of God in knees, Ketika engkau dalam hadirat Allah, you can do everything in Jesus. engkau dapat melakukan apapun bersama You can Yesus. do everything in Jesus. Apapun dapat engkau kerjakan. Today I see some changes happening in everybody. Setiap orang sedang mengalami perubahan. I see changes happening. Aku melihat akan terjadi Oh, Rabba Shaka, Rabba pada Baba, dirimu. Baba, Baba. Just thank you, Jesus. Say, just thank you, Semua Lord. kita mengucap syukur masing-masing. From your bottom of your heart. Teruslah mengucap syukur kepada Tuhan. From your bottom of your heart. Dari dalam kedalaman hatimu. Just say thank you, Jesus. Katakan, terima kasih Just say Yesus. thank you, Jesus. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Thank you, Jesus. Terima kasih Thank you, Tuhan. Jesus. Terima kasih Hallelujah. untuk segalanya Tuhan. Untuk lawatanmu Tuhan. Terima kasih Yesus. Lord, Tuhan, your children have come to your feet, Lord. anak-anakmu telah datang ke kakimu. The children that you loved so much, Anak-anak yang kau kasih, begitu kau kasih Tuhan. Lord, they are at your knees at right now. Mereka Lord. berlutut di depanmu Tuhan. Lord, they are crying out for you, Lord. Mereka menangis dan berseru kepadamu. Let their soul experience the power of the Holy Spirit. Biarlah jiwa mereka mengalami pengurapan Roh Kudus. Lord, let the soul shall rejoice right now. Biarlah Lord. mereka mengalami bersukacita. Let there be joy that they have lost, Lord. Biarlah mereka bersukacita karena Engkau. Let there be peace that they have lost, Biarlah Lord. ada damai sejahtera sekarang. Touch inner portion of the heart, Lord. Jamah setiap hati mereka Tuhan. Let every broken heart shall be healed right now. Setiap hati yang hancur disembuhkan. Every broken heart by the people on this world. Hati yang hancur atas dunia ini. Lord, right now let there be the angel of God repair the bodies right now, Lord. Perbaharui mereka, ubahkan mereka Tuhan. Let there be inner healing right now, Ada Lord. kesembuhan Inner healing, Lord. Setiap luka batin There are disembuhkan. many people who don't, Lord, they can't share the problems of Father. Mungkin mereka tidak bisa membagikan masalah mereka kepada orang lain. All those problems shall be solved in Jesus' Masalah name. semua masalah mereka akan All disembuhkan, those ditolong, problems shall be solved in Jesus' name. diselesaikan dengan nama Yesus. Jesus' name. Di dalam nama Yesus. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya, haleluya. The Spirit of God is telling about this system. Roh Kudus berbicara kepada seorang adik kita perempuan Sister with the glasses, yes. dengan kacamata. No. This is, Kacamata. yeah. Sister, look at me. Adik lihat ke depan. Semua tetap sikap menyembah. Yang kacamata lihat ke depan, yang dipegang. Semua tetap menyembah, semua yang lain tetap menyembah. Sikap doa. The Spirit of God has touched you today. Roh Allah menjamah engkau saat ini. From today you're going to experience a mighty anointing in you. Mulai dari sekarang kau mengalami perubahan yang besar, urapan Allah terjadi. God is going to intervene with everything that you go with. Engkau akan berjalan bersama dengan Tuhan ke depan. You're broken inside. Kehancuran dalam hatimu.
You were crying all these days before the Engkau presence of selama God. ini berseru-seru kepada Tuhan. There is no one to comfort you. Tidak ada yang membuat engkau tenang. But at this time, the Holy Spirit is touching you right Tapi Roh now. Kudus menjamah engkau sekarang. You will never be the same. Engkau tidak akan sama lagi. You will become a role model to many people. Engkau akan menjadi contoh dan teladan. The Spirit of God is saying, I'm anointing you for the Aku people. mengurapi engkau. I'm anointing you for the Aku nations. mengurapi engkau sekarang. Receive it right now. Terimalah itu sekarang. Receive it right now. Terimalah sekarang. Receive it right now. Terimalah. Receive it right now. Terimalah. Receive it. Terima. Rabba shaka rabba ba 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 ba. Oh rabba shaka rabba ba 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 ba. Receive it, receive it. Terimalah, terimalah, terimalah. Receive it, receive it, receive Semua it. kita More berdoa. powerfully. Semua kita berdoa. Receive it. Semua kita berdoa. Ruah shakaba. Nyatakan lebih dahsyat lagi Tuhan. Bekerjalah. Lebih dahsyat lagi ya Roh Kudus di tempat ini. Rabba shaka rabba ba ba ba. Oh rabba shaka rabba ba ba ba. Oh rabba shaka rabba ba ba ba. Yesus. Rabba shaka rabba ba ba ba. Oh rabba ba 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 ba. Yes. I see great leaders are going to raise from this church. Dengarkan baik-baik. Akan ada pemimpin-pemimpin besar dilahirkan dari antara kalian. Great leaders are going to raise from this church. Pemimpin besar akan bangkit dari tempat ini. Many scientists are going to raise from this church. Dari gereja ini akan dibangkitkan. The many people are going to dream something very big Untuk membuat sesuatu yang besar. because the Spirit of God has seen your heart right now. Roh Kudus melihat hatimu. Oh, Rabba Shaka Rabba ba, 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 ba. Oh, Rabba Shaka Rabba. Haleluya, haleluya. Let's all pray for the revival of Indonesia. Mari kita semua berdoa untuk kebangkitan yang besar bagi Indonesia. Let's all raise up our hands Angkat sebuah tangan kita, semua tangan kita. and pray for the nation Berseru untuk Indonesia. to come before the Lord Supaya semua bersujud kepada Tuhan. like the way you are kneeling down before the presence Seperti of God. engkau sedang bersujud kepada Tuhan. Biarlah bangsa Indonesia. Jesus loves Indonesia. Supaya Indonesia dilawat oleh Tuhan. Let there be revival in the name of Supaya ada Jesus. kebangkitan dalam nama Yesus. I want every young people to pray, talk to Jesus for the revival. Semua kita berdoa untuk kebangkitan bagi Indonesia. God wants the people, young people to be on fire today. Semua kita berdoa untuk Indonesia. God wants to touch young people to be ministering for this Allah nation. mau menjamah anak-anak muda untuk bangsa Indonesia. Talk to God for the revival of this nation. Untuk engkau berperan bagi kebangkitan Indonesia. Father, Allah, we pray right now, Lord. Bapak kami berdoa. Lord, we bless this nation. Kami berkati We Indonesia. bless Kami Indonesia. berkati Indonesia. Lord, let there be revival, Biar ada Lord. kebangkitan As a young people of God, bagi orang-orang we are muda crying before your throne, Lord. di negara ini Tuhan. Let there be fire of Ada revival in this kebangkitan nation. yang besar Never before, Lord. yang belum pernah terjadi. Never before, Lord. Yang belum pernah terjadi. Churches shall overflow, Lord. Biarlah terjadi Tuhan. We break the bondage of sin, oh Father. Hancurkan segala kuasa We gelap. break the Satan, Lord. Dalam nama Yesus. We break down every thought of the Satan, Semua Lord. belenggu kami patahkan. Lord, let your power shall be manifested among the Katakan people of God. kuasa-Mu ya Tuhan. Bagi Indonesia. Lawat Indonesia. Save Indonesia, Lord. Bangkitkan pemuda-pemuda Indonesia, Lord. Indonesia Tuhan. Save Indonesia, Lord. Orang-orang yang mencintai bangsa ini Tuhan. Bangkitkanlah ya Tuhan. Lord, thank you for bringing the revival, Lord. Terima kasih untuk membawa kebangkitan yang besar Thank you Tuhan. for raising leaders in this Terima nation. kasih Engkau membangkitkan pemimpin-pemimpin di tempat ini ya Tuhan. In Jesus' name I pray. Di dalam nama Yesus. In Jesus' name I pray. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amen. Amin. I want all the leaders of this church, youth leaders, Semua para pemimpin pemuda di gereja ini please come forward. maju semua ke depan. Pemimpin pemuda yang leader-leadernya maju ke depan. And also if any of you would like to serve the Lord, if any of you would like to serve the Lord, Bahkan orang-orang pemuda yang lain yang mau memberikan forward. dirinya untuk melayani Tuhan, Come on to the stage. maju naik ke atas. come Para- up to the stage. Para pemimpin-pemimpin pemuda yang aktif sebagai pengurus itu maju ke depan semua.
Yang mau memberikan dirinya untuk dipakai Tuhan juga, saudara bisa maju ke depan. Saudara mungkin belum jadi pemimpin, tapi saudara mau memberikan dirimu untuk dipakai Tuhan, maju ke depan. Gabung sama-sama mau didoakan. Menaik ke depan, ke atas. Ada yang mau memberikan dirinya untuk dipakai oleh Tuhan, maju ke depan. Walaupun kau bukan pengurus, maju, ayo maju. Ada lagi? Yang mau menyerahkan hidupnya untuk Tuhan pakai. Ya maju ke depan, maju. To save this nation, God needs Maju ke depan, ayo. more young people. Yang mau dipakai Tuhan maju ke depan. More young people is needed. Ayo orang-orang muda maju. I came to the Lord when I was very young. Saya datang dipakai Tuhan waktu masih muda. I don't have any talents. Saya nggak punya talenta apa-apa kok. I have nothing to tell about Saya nggak me. punya apa-apa. I don't have any background. Saya nggak punya background atau latar belakang yang My hebat. background is Jesus alone. Saya orang biasa saja. My background is Jesus alone. Saya itu gak ada apa-apanya. He called me. Tapi Tuhan pakai saya. The same God would like to use you. Hal yang sama Tuhan mau memakai setiap Whatever engkau. the capacity you might be. Apapun keadaanmu. You can share gospel to someone in your college. Engkau dapat membagikan Yesus kepada orang lain di You can share kampusmu. gospel to someone in the bus or someone in the Di somewhere. mana saja engkau dapat bersaksi. You can share gospel to your friends. Kepada teman-temanmu. You don't need to become a pastor like me. Gak harus jadi pendeta. You don't become a big leader like someone else. Jangan meniru orang lain. Even you can do secretly. Jangan meniru orang lain. If God is calling you, Tuhan memanggil engkau. if God is calling you, Tuhan memanggil engkau. just come onto the stage. Maju ke depan yang mau dipakai You Tuhan. don't need any talents. Walaupun kau gak punya talenta. You don't need anything. Engkau gak punya apa-apa. Holy Spirit. Holy Spirit. Roh Kudus. Holy Spirit. Roh Kudus. Holy Ayo, ya. Spirit. Cry out to Jesus. Yang di depan semua berseru. Just ask God, use me. Minta kepada Tuhan, Tuhan pakai aku. Just ask God, use me, Lord. Katakan Tuhan, pakai aku Tuhan. Use me the way I Pakai am, Lord. aku Tuhan. Use me the way I am, Lord. Tuhan pakai aku. Use me the way I am, Lord. Tuhan pakai saya. To heal people, oh Father. Untuk menjadi saksimu. To reach young people, oh Lord. Untuk menjangkau orang lain. Lord, use me, Lord. Pakai aku Tuhan. Lord, use me, Lord. Pakai aku I am Tuhan. a clay in your hands, Lord. I am a clay in your hands, Lord. Aku pegang tanganmu Tuhan. Lord, create me in your own image, Lord. Jadikan aku sama seperti engkau. Just ask God to use you. Minta kepada Tuhan supaya I Tuhan want memakai every dirimu. one of you to open your mouth. Apapun keadaanmu, buka mulutmu. Today, heaven is rejoicing in the presence of God. Engkau akan dipenuhi dengan hadirat Allah. Heaven is rejoicing today. Surga terbuka sekarang. Heaven is rejoicing Surga bersuka cita. because there is a great thing is going to happen through you. Karena ada kebangkitan yang besar. Let the anointing of the Holy Spirit touch right now. Penuhi Tuhan. Right now. Penuhi. Right now. Roh Kudus. Right now. Urapi kami. Unlimited power of Sekarang. God. Dalam nama Yesus. Unlimited power of the Holy Spirit. Jamah. Right now. In the name. Right now. Oh Jesus Right name. now. Receive. Terimalah. Receive. Terima. Receive. Terimalah. Receive. Terimalah pengurapan Roh Kudus. Receive. Oh, Terimalah. Terimalah pengurapan Let Roh there Kudus. be fire. Sekarang. Let there be fire. Bakar. Let there be fire. Let Api. there be fire. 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 Api. Receive it. Api Roh Kudus. Receive it. Terimalah. Receive it. Terimalah. Receive it. Api Roh Kudus. Right now. Bakar. Right now. Bakar engkau. Right now. Bakar engkau. Right now. Api Roh Kudus. Oh, Bakar engkau. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. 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 Receive it. Receive it. Jamah Tuhan. Receive it. Jamah. Receive it. Terima. Receive it. Terimalah sekarang. Receive it. Dalam nama Yesus. Receive. Dalam nama Yesus. Right now. Terimalah Holy. pengurapan. Let Tuhan. there be a flow of Holy. Pakai setiap anak muda Right Tuhan. now. Pakai. Right now. Sekarang. Receive it. Terimalah. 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 Oh, let there be open heaven right now. Oh, shakaraba baba. Jesus name. Receive it. Yes. Receive it. Receive it. Oh, raba baba baba. Receive it. Terimalah. Receive it. Terima. Raba baba. Shakaraba baba. Special anointing. Special anointing. Penuh.
Special anointing. Urapan penuh. Special anointing. Penuh dengan urapan. Special anointing. Penuh dengan Special urapan. anointing. Penuh. Receive it. Terimalah. Receive it. Sekarang. Receive it. Terimalah. Fire. Fire. Fire Api. upon everyone. Api Roh Kudus. Let there be fire. Kau. Let there be Jamaah. burning fire of the Holy Spirit. Let there be experience of fire. Terimalah. Oh Rabba Baba, receive it. Receive it. Receive it. Oh Rabba Baba Baba. Shaka Rabba Baba. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Right now. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Raise your voice. The people down, raise your voice and talk to God. Semua kita menyembah Allah. God likes to use Semua everyone. kita menyembah Allah, termasuk yang di bawah. Semua kita menyembah Allah. I see Mari, great anointing of the Holy Spirit. semua kita menyembah Allah. Yang di bawah juga. Semua kita Great menyembah Allah. anointing of the Holy Spirit. Semua kita menyembah Allah. I can see mighty move of the Holy Spirit. Aku melihat pengurapan Roh Kudus. Rabba shaka rabba baba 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 baba. Oh raka raka rabba baba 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 baba. Oh rabba baba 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 baba. Serahkan hidupmu kepada Tuhan Yesus. Rabba baba baba shalaka Seluruhnya. Seluruh hidupmu kepada Yesus. Rabba baba shaka rabba baba baba. Persembahkan kepada Tuhan. Oh rabba baba baba rabba rabba rabba. Persembahkan seluruh hidupmu. Oh riba rabba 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 rabba. Terimalah. Yes. Haleluya. God is going to give you a special gifts. Engkau akan menerima karunia-karunia. Special gifts of the Holy Spirit. Karunia-karunia dari Roh Kudus. God is anointing many of you to operate the special gifts of the Holy Roh Kudus Spirit. telah mengurapi engkau satu persatu. Where the sickness is going to be healed. Ketika kau berdoa, orang sakit akan sembuh. Some of you are going to dream about what God is revealing about this nation. Engkau akan melakukan sesuatu bagi bangsa ini. God is raising prophets from among you. Allah membagikan para pemimpin dari antara God is dirimu. raising great pastors among you. Pemimpin yang besar bagi bangsa God ini. is raising great leaders from among you. Dari antaramu akan bangkit For the fulfillment of His will. supaya bangsa ini For fulfillment of His untuk will. memenuhi misi Allah bagi bangsa ini. Rabba shaka rabba. Haleluya, haleluya. Oh raka rabba baba. Sikirabalawan. Oh rabba shaka. Haleluya, rabba Tuhan. baba baba. Oh rika Haleluya, rabba Yesus. baba. Oh rabba shala rabba baba. I can see a open heaven here. Saya melihat pintu terbuka, surga terbuka. I see heaven here. Surga ada di sini. I can see heavenly presence here. Hadirat Allah dinyatakan di tempat When ini. young people come to the presence of God, Anak-anak muda datang kepada Tuhan. heaven is shaken, my dear friends. Surga diguncangkan. Heaven is shaken because of Surga us. diguncangkan karena anak-anak muda. Heaven is shaken because of us. Karena kita. God is touching your tongue right now. Allah menjamah setiap lidahmu. The people who can't talk, you're going to talk from now onwards. Engkau yang tidak dapat berkata-kata, engkau akan dapat You're berkata-kata. going to talk about the mighty things that God is, Berkata-kata tentang apa yang telah Allah mighty kerjakan. things, Tentang hal-hal yang besar. mighty things. Engkau dapat berkata-kata. God is touching the tongues of Allah everyone. menjamah lidahmu, mulutmu. Every tongue shall be on fire. Setiap mulut akan dijamah. Every tongue shall be opened right now Mulut terbuka. to speak the word. Bicara. To speak the word. Bicaralah. In Jesus' name. Dalam nama Yesus. Jesus' Dalam name. nama Yesus. Haleluya. I have chosen you. Aku memilih engkau. I have chosen you. Aku memilih engkau. I have chosen you. Aku memilih engkau. Follow me. Ikuti aku. Follow me. Ikuti aku. Haleluya. There is a 15,000 seating church is coming up.
Akan ada gereja dengan bangunan 15.000 orang, 15,000, 15 kursi, 15.000 kursi. more than 15,000 young people need to worship at a time. Kalian akan ada orang-orang muda kumpul penuh di situ menyembah Allah. God needs people who want to be used. Allah mau memakai setiap engkau yang mau dipakai oleh Allah. God wants people on fire. Allah ingin orang yang punya api Roh Kudus. Receive the power and authority of the Holy Spirit Terimalah pengurapan itu dan kuasa dari Roh Kudus. to bind the Satan, Tolak iblis, to chase the Satan, kalahkan iblis, to break the demon spirit, hancurkan kuasa gelap, break every witchcraft, hancurkan semua belenggu, to overcome every kind of sinful thought. semua belenggu-belenggu dilepaskan. Let there be power. Turunlah kuasa Allah Let sekarang. there be power of Jesus. Turunlah kuasa Allah sekarang. Receive the power. Terimalah kuasa Allah. Receive the power. Terimalah kuasa itu. Receive the power. Terimalah kuasa Roh Kudus. Terimalah. Terima. Terimalah. Jesus' name. Jesus' name. Dalam nama Yesus. Amen. I'm going to pray for the sick people. Saya mau berdoa untuk orang sakit. Wherever your sickness might be, Apapun sakit penyakitmu, lay your hands there. taruh tangan kananmu di tempat bagian Spirit of di tubuhmu God. yang sakit. Spirit of God is going to heal you right now. Taruh tangan kananmu di bagian tubuhmu yang sakit. Roh Kudus akan menyembuhkan engkau. Whatever your sickness might be, Apapun sakit penyakitmu, wherever your sickness might be, dimanapun, ask Jesus to heal you. minta Yesus untuk menyembuhkan engkau. Ask Jesus to heal you. Minta Yesus yang menyembuhkan engkau. Ernest Tathapudi cannot heal you. Saya tidak bisa menyembuhkan. Only Jesus can heal you. Hanya Yesus saja yang dapat. The living God is mightier than this Allah world. yang hidup itu ada di sini. Lord, I pray right now, Father, Aku berdoa sekarang. every sickness shall be healed in the name Setiap of Jesus. sakit penyakit akan sembuh dalam Lord, nama Yesus. every sickness shall be healed right now. Akan disembuhkan dalam nama I Yesus. pray for the every kind of cyst that is there in the womb, Semua sakit penyakit apapun, every hormonal imbalance, semua hormon yang tidak baik, Lord, every kind of sickness that is there, apapun bagian kesakitan itu, in the name of Jesus, di dalam nama Yesus, be healed. sembuhlah, Let there be memory power of Father, sembuhlah, memory power of Father. kuasa Allah. Give them a special memory power. Tuhan berikan ingatan yang tajam, In Jesus' name, jamah setiap orang. receive it right now. Terimalah itu sekarang. Receive it right Terimalah now. sekarang. Receive it. Terima Jesus' name. dalam nama Yesus. Amen. Amen. Amin. Amen. Pastor Freddy, God wants to tell something with you. God has something big for you, Amin. something huge for you. Amin. You might be going through the rejection sometimes. Ya. God wants to mold you to fulfill His plan for this nation. You're not alone. The Spirit of God is telling you, you're not alone. I am with you. I am with you. I am coming with you. I have created you. I'm dreaming about you. To build the things that has been broken. I am sending you to rebuild the altar of God. Wherever the altar of God has been destroyed, I'm anointing you specially to rebuild the altars. I'm giving you a special authority and power to bind and release. Radua Shea, Rukoa Rakama Nuosha Kama. This is the word of the Lord. Oh Shaka Raba Baba Baba Baba. Jesus' name. Let's all shout praises to Jesus at this time. Semua kita berseru, berteriak kepada Yesus. I want every one of you to lift your hands and just shout praises to Him. Semuanya kita angkat tangan dan berseru kepada Yesus. I want everyone, Semuanya angkat tangan. everyone, Semuanya just praise God. sembah Tuhan. Sembah Dia. Angkat tanganmu. Sembah Yesus. Ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan. Ajaib
I want every one of you to pray for my country. Saya minta semua kita berdoa untuk India. India needs to know Jesus. India harus mengenal Yesus. God has given me a big dream about the world and nation of my nation. Allah telah memberikan impian bagi saya untuk bangsa-bangsa. I want every one of you to pray for my country. Tolong doakan India sekarang. God has given me some special thoughts about my nation. Allah memberikan saya pikiran untuk bicara tentang bangsa-bangsa. But that is huge for me to do. Tapi terlalu besar untuk saya kerjakan sendiri. But if you people can pray for me, Tapi sekarang mari dukung saya dalam doamu. that will become more easier for me. Supaya lebih mudah, lebih ada kekuatan yang baru. Doakan India sekarang. Amen. Ada kebangkitan yang besar untuk India. Amen. Ada pemimpin-pemimpin yang baru dibangkitkan atas India. Supaya India dilawat oleh Tuhan. Supaya India dimenangkan bagi Kristus. Amen. Bahkan India akan mengirimkan misionaris keliling dunia untuk menjangkau dunia. Dari bangsa India akan datang hamba-hamba Tuhan untuk memenangkan dunia bagi Kristus. Tuhan berkati India dalam nama Yesus. Berkati bangsa India supaya ada pertobatan, lawat setiap jiwa. Jawab Tuhan bangsa India. Dalam nama Yesus akan ada kebangkitan yang besar atas India. Akan ada pertobatan yang besar atas India. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Terjadilah. Lawat Tuhan. India bagi Kristus. India bagi Kristus. Haleluya. Haleluya. Thank you, Pastor, for inviting me. Terima kasih saya I boleh diundang especially ke sini. thank the leadership, especially the founder of this ministry, for inviting me to speak in this special event. Terima kasih saya boleh hadir di I sini. humble myself to come here and minister. Saya sungguh merasa terhormat berdiri di tempat ini. I know that even though you might stop, these people are not going to stop. Because they are connected, reconnected with Jesus. Maybe you need to raise monthly once, fast and pray with young people. When the young people fast and pray, there will be a fire in the church. God has given you so many people now. There are many more people waiting aside. You can bring millions of people to the kingdom of God. Millions of people. Dream big, because your nation is very big. Because you have thousands of islands. So you need more workers. You need more young people on fire. You need more prophets, more evangelists, more apostles, more pastors, more teachers, more volunteers to build the kingdom of God. God bless you. Thank you. Semuanya dipersilakan duduk. Semua dipersilakan duduk. Mari kita beri kemuliaan bagi Tuhan yang luar biasa. Haleluya. Saya percaya kita semua diberkati oleh firman Tuhan, katakan amin. Tuhan kita yang kita sembah adalah Tuhan yang luar biasa. We say thank you for your ministry, Pastor Ernest Satapudi. God bless you. Anak-anak muda, hari ini kita akan memberikan persembahan. Mari kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan dan kita akan mendengarkan pengumuman untuk minggu ini. Selamat memberikan, Tuhan Yesus memberkati.
Sebelum kita mendengarkan warta, kita saksikan video yang berikut. Shalom anak-anak muda. Kayaknya kebesaran suara kita bang. Suara kita yang kekerasan ya bang? Iya, kayaknya coba kita kecilkan suara kita ya bang. Oke bang. Shalom anak-anak muda. Bisa rupanya bang. Bisa bang, Berarti yuk. harus kuat suara kita juga ya. Bisa juga bang. Kita coba sekali lagi, Bang. Shalom anak-anak muda. Bagaimana kabarnya anak muda? Luar biasa baik. Semuanya dijamah Tuhan pada malam hari ini, amin. Warta Pemuda GBI Sumatera Resort. Baik, pada hari ini kami yang datang pada hari ini, jemaat-jemaat baru, kami rindu untuk minggu depannya hadir kembali ke sini. Seperti biasa ibadah kita hadir mulai jam 7 WIB. Family Altar. Bagi teman-teman pemuda yang belum bergabung dalam FA dan ingin bergabung dalam FA, agar dapat bergabung dengan tempat tinggal teman-teman yang terdekat. Untuk informasi lebih lanjut dapat menjumpai Aser setelah selesai ibadah ini. Dan juga bagi para pemuda yang rindu untuk melayani, kita lagi membuka pendaftaran untuk worship leader atau WL, singer dan Aser. Bagi yang ingin bergabung dan rindu melayani bersama kita di sini sebagai worship leader, singer, dapat menjumpai saudari Mutiara Sirait, dan sebagai Aser dapat menjumpai saudara Joe Surbakti setelah selesai ibadah ini. Atau dapat mendaftarkan diri ke email kita di yotsumres@gmail.com. Baptisan selam. Bagi teman-teman yang belum dibaptis selam dan rindu untuk dibaptis, baptisan selam ini diadakan setiap hari Minggu di kolam renang di GBI Sumatera Resort dengan syarat membawa pas foto 3x4 2 lembar, membawa pakaian ganti, dan membawa Alkitab. Dan juga fanpage Departemen Pemuda GBI Sumatera Resort. Mari teman-teman bergabung bersama kita di grup halaman GBI Pemuda Sumatera Resort dengan cara mencari di kotak pencarian dengan nama halaman Departemen Pemuda GBI Sumatera Resort atau @yotsumres agar dapat mengetahui kegiatan penting ibadah yang kita lakukan dan dapat melihat dokumentasi ibadah kita pada hari ini di grup tersebut. Mari bergabung bersama-sama dengan kami di ibadah pemuda pada hari Minggu 18 September 2016 di GBI Entres, Jalan Balai Kota nomor 1, Lobby Floor, Grand Aston Medan yang dilayani oleh Pastor Ernest Tatapudi. Saya Hardiman Lumbanturuan. Saya Lian Tambunan. Tuhan Yesus memberkati. Sebelumnya mari kita menyaksikan video untuk event kita minggu depan. Terima kasih. Penasaran akan videonya anak-anak muda? Nanti lagi diperbaiki. Mari bersama-sama kita bangkit berdiri. Kita akan menutup ibadah kita dengan doa syafaat dan kita akan menerima doa berkat. Mari kita bersatu dalam doa.
Terima kasih Bapak di surga, Bapak yang baik. Kami bersyukur Tuhan buat lawatan Allah yang luar biasa malam hari ini. Kami percaya Tuhan setiap anak-anak muda di tempat ini, Tuhan bangkitkan menjadi penuai bagi bangsa kami Indonesia ya Tuhan. Bahkan menjadi penuai bagi seluruh bangsa-bangsa. Roh-Mu tidak hanya berhenti bekerja sampai malam hari ini ya Tuhan. Kami percaya Roh Allah terus bekerja bagi setiap kami. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik buat hamba-Mu, Pastor Ernest Tatapudi yang telah melayani di tempat ini ya Tuhan. Dan juga penerjemah Bapak Febri Situmorang ya Tuhan. Kami mohonkan lebih lagi pengurapan-Mu atas hamba-Mu ya Tuhan. Biarpun kemanapun hamba-Mu melayani, pengurapan Allah yang semakin luar biasa terus menyertai hamba-Mu ya Tuhan. Dan kami mohonkan biarlah lebih lagi ya Tuhan lewat kehidupan hamba-Mu akan banyak kegerakan rohani terjadi ya Tuhan. Akan lebih banyak lagi jiwa-jiwa dibangkitkan bagi kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik, terima kasih Yesus. Bahkan bersama-sama kami mengarahkan hati kami ya Tuhan. Kami